Parintumeng tayo. Kararag ti kinakatalek. Diyos sa manakabalin amin, kinagnanayon nga apo, bigbigyan mi nga napnon yaman ti kinamanang asim kada kami, ket aminen mi nga si Papa kumbabalag di pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagtalek mi ken ka, ken iti tunggal maysa, iti sigagagar anakem, sungbatan mi dayab mo ngagbalin nga dalan, babaem ti panangmulimi ti biag mi amay tulad ken Kristo. Ammo mi aday ito'y ngayab mo, kalikaguman na ti panagbalin miya katalek mo, kadag iti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi napnuan yaman dagiti parabor mo. Ipateg keno sa rin mi ida tinansiriban awagas. Iburay mi ida si ayab kadag iti pada mi atao, ket isublimi da makayayo ken pa. Ikumit mi dagiti bagbagi mi tagtultuloy a panakatubay mi kas katalek mo. Kastameten nga kagumaan mi nga awisen dagiti daduma ngagbalin a katalek mo. O Diyos sa manakabalin amin kinagnanayon nga apo, dawaten mi takas iti panangirugim daytoy nasaya at akananakem kada kami. Itungkal mo metlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken Apo Santa Maria nga nangitalkan ti Diyos si bugbugtong anak na kakaasin na kami. Agtugaw tayo. Naimbag na bigat tayo amin kakabsat. Dagiti panggep nga naawat ti daytoy nga misa. Panagyaman ngin daton dagiti sumaganad, Dorte and Gil Kiba, Charis Lorraine Kiba Canaria, Willie Pacleva, Marjorie and family, Maricar and family, Mar, Susie and Isa, Juni Ralph Bragas and family, Joshua Bragas, Mr. Efren Perlas and family, Mr. and Mrs. Christopher Borillo, Liam Princena Kenti Familiana, Mr. and Mrs. Fortunato Sanchez and family, Madeline Mayled and family, Bernadette Bachiller and family, Winfred and Marietta Pastores and family, Nulet, Annabelle and family, Cristel Perlas and family. Ken Misa de Gracia para kini Prince Cyrus Veronilla. Thanksgiving and special intentions from Gaila Parinas and family. Special intention from Lorna, Bea and Gia, Dane and Bia, panang ikakaasimet ti kararwari iti sumaganad. Kararwati pamilya ti Pilarta Kiba, ken Pablo Pilarta. Palado and Pilipina ngamin minatay ti familyada. Cheryl Blanca Flor, Trinidad Barcena, Hilarion Barcena, Regino Aguilar Jr., Rosario Aguilar, Generoso Quesada, Jesus and Ferning Peralta, Antonio Ballesteros, Lorna Princena, ken amin minatay ti familia Apari ken Princena, Zoilo Sanchez, Beatriz Sanchez, Demetrio Viring Sanchez, Celerina and Corazon Sanchez, ken amin yamin minatay ti Sanchez, advincula, ken Misa de Gloria para ken ni Eros Odyssey Sanchez. Rostico de Guzman,
Maxima de Guzman, Rufino, Rolando, Domingo, Feliciano, ken Fredel de Guzman, Daisy Castillo, ken amin nga minatay ti de Guzman, De Vera, ken Herion family. Bibet, Angel, Perlita, Paulino, Felisa, Serbanya, ken amin nga minatay ti pamilya Serbanya. Felix Papagayo, Juan Bio, Augusto Papagayo, Jelly Peria, Joel Papagayo, Sherwin Papagayo, ken amin nga minatay ti pamilya Bio ken Papagayo. Para pa iti minatay iti Palekpek ken Joferio family. Junel Pilar, Jesus Pilar, Adela Pilar, Rodrigo Barrer, Leonila ken Rodalyn Barrera, Felix Bueno, Rosita Bueno, Aristotel Bueno, Florante Bueno, Maria Esperanza Pasis, Leti Pasis, Casimira Beleno, ken amin nga minatay ti familia Pasis ken Beleno. Marino V. Perlas, Susana P. Pilipina, ken amin nga minatay ti Perlas family. Wilfredo Lumigo, Paterno Pacano Sr., Wilfredo Pacano, ken amin nga minatay ti familiada. Rodolfo Francisca May Benedicta. Demetrio Biring Sanchez, Edwin Dupingay, minatay ti familia Advincula, Pinzon, Paho, Tadeo Bernardes, ken Alcos. Arcadio Advincula, Resti Advincula, Jovencio Torqueza. Teresita Bringas, Candido Bringas. Estrella Baldos, Antonio Baldos Sr., Baby Angel de Luna. Arsenio Bigornia, Emiliano Pacleva, Mariano Enying Angeles. Santos Sanchez, Pilar Torrijos, Benedicto Torrijos. Roger Barcelona, ken kararwa ti amin nga minatay ti familia Barcelona en Sanidad. Gina Bisquera, Roel El Ferrante Benaoro, ken amin nga minatay ti familia Benaoro. Ken para kagiti kubingan at natay nga awan pulos makalagip kadakwada. Panagyaman pa'y iti Couples for Christ, Ines P. Serbanya and family, ken panangikakaasi ti Kararwada Aurelia Ancheta, Concepcion Marcela Amarilia, ken amin nga minatay ti familia Ancheta. Benedicto Pariñas, Coleta, Efren, ken amin nga minatay ti familiada. Ti Quaresma ket isu tumisu apan ng repaso tayo, tumisu metlaeng nga panagdaydayaw tayo iti Diyos. Ti panagkararag tayo, ti papantay panakimisa, amin nga lagaden akas maysa nga Kristiyano, maararamid ka didagitoy, gaputi panagimbubugod, gaputa adda kayat tayo nga dawaten iti Diyos, tapno aramiden tayo iti Diyos, ti pagayatan tayo. Wenno dagitoy kadiket mayan natok iti pagayatan ken panagyaman iti Diyos. Manipud ken Jesus intay kumamaadal, nga iti amin abiyag ken aramid tayo, ket idaydayaw na ken pagyamanan na iti managayat a Diyos. Tega-sponsor ti daytoy nga misa ket dagiti Couples for Christ movement, ket isuda pa yan iti mangidaulo iti panagkanta. Tumakder tayo.
Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti Apo at da kumakada kayo. Idaton tayo dagiti bagbagi tayo iti Apo, agdawat tayo iti pamakawan na, iti kastamay kari tayo, iti panagrambak tayo ita, tinasantuan unay a misteryo. Agkumpesara, iti Diyos, aman na kabalinan, ken kada kayo may kakasa, tasya kakasa, iti panunod sa arami ken liway ko. Pasol ko unay. Isong agpakpakaasig at ken Santa Maria ng agnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo may kakasad, day kakaasid at kumatiap. Kasya na tayo kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, di pan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, sikat iubog ti amin ngimbag ken kaasi. Impakaamom kada kami at ikinadakes maagasan babaen dagiti panagayayono, panaglulwalo, ken panaglimlimos. Paay mo kadi, adakam amadagsenan, gapu iti panakaamumi, anagbasol kami. Palaganan na kamkuma, babaen, takaasim. Gapu kena pumi a Heso Kristo nga anak mo. Iso ang makipagbiagyan ka, ititimpuyog de Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan ingana. Amen. Iti may basa na daw ti libro teksto. Insaw ti Diyos sa amin na gito'y, siyak ti Apo a Diyos yo, anang irwar kada kayo di Ehipto, iti daga ang nakatagabuan yo. Ikag daydayaw ti sabali a Diyos no dilaing siyak. Di mo aramaten tinagan ko'y tidakes a panggep, agsipud ta siyak nga Apo a Diyos mo, dosaek ti siya sino man ang mangusara bareng-bareng tinagan ko. Ngilinem ti aldaw panaginanag ket pagbalinem anasantuan. Dayawem damam keninam tapno napaot ti panagbiag mo diti daga nga ited ko ken ka. Di ka mapapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di kag saksi ti ulbud a may busor iti padam a tao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao. Di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na.
dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman ako kwa na. Isaw ti Apo. Ilinteg ti Apo naan anay, baro apigsa tin na ipaay. Pudno ti sawen na, may papan iti Apo, pagsiriben na dagiti neneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga itinuyang ti Apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nain kalintegan dagiti bilbilin na. Ket iti isip ited na ti panakaawat. Nasaya at ti panagdayaw iti Apo, agpaot ngagnanayon. Nalinteg dagiti pangyedeng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Ad-adada matrigagayan ngem balitok, uray balitok nga awan na ilalao, nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro. Ito'y may basa na daw muna surat ni San Pablo kadang iti taga Corinto. Milagro ti kayat akitain dagiti Hudyo kas pamaneknek. Inasirib met ti sapulen dagiti Grego. Iti biyang mi, iwaragawag mi ti panakatay ni Kristo iti krus. May sa mensahe, apakay tibkulan dagiti Hudyo ken minamaagmet kadagiti Hentil. Ngem kadagiti nayaban ti Diyos, Hudyo man wenno Hentil. Dahito a mensahe, iso ni Kristo panakabalin ken sirib ti Diyos. Tati may pagarup a kinamaag iti Diyos, na sirsirib ngem ti kinalaing ti tao. Ket ti may pagarup a kinakapsot ti Diyos, na bilbilig ngem ti pigsa ti tao. Isaw ti Apo.
Apo adda kumakada kayo. Di maibasa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Asidegen ti Paskwa dagiti Hudyo, ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo na danon na dagiti aglaklako iti baka, karnero, ken kalapati, kastamet dagiti agsupsupat iti kwarta as itutugaw iti pwesto da. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot at ali, sana pinarwar dagiti amin na baka ken karnero. Pinalintuag na dagiti lamisaan dagiti agsuksukat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Pinili na dagiti aglaklako iti kalapati. Irwaryo dagitoy kinunana. Iyo pagbalinen at tiyandaan ti balay ni Ama. Nalagip dagiti adalan na ti kunati na santo na surat. Ipanangipateg ko iti balay mo o Diyos. Kasla apoy asumsumged iti uneg ko. Kapoy iti inaramid ni Jesus. Kinunadig iti Hudyo ken kuana. Anya ti may parang mo a milagro kada kami. Amang ipakita iti kalintagam. Amang aramid iti daytoy. Ripaan nyo daytoy a balay ti Diyos. Ket iti uneg ti talong aldaw. Panguneg tumet laeng. Insungbat ni Jesus. Kinunakyan ko na, dagiti Hudyo. Anya, pangunamat laeng, iti unag ti talong aldaw. Nabangon da ito yung templo, iti unag ti upat, apulog at inna matawen. Ngam ti templo, asasawen ni Jesus, isot ti bagina. Isot gapuna, ngay di napagungaren ni Jesus, nalagip dagiti adalan na asinauna da ito'y. Ket namati da iti nasanto na surat, ken iti insao ni Jesus. Idiadda ni Jesus iti Jerusalem, bayat ti fiesta ti Paskwa. Adu tinamati ken kuana, idi nakita da, dagiti nakaskas da, aw apagyalasinan nga inaramid na. Ngam saan nga intalag kadakwada, ti bagina. Agsipod taam muna, ti amin na tao. Saan na amasapul ti si asino man amang ibagaken kuana may papan iti tao. Aamo na mismo ipanunot ken kababalin ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. May panggap iti templo. Ito man iti kayat ko. Bueno, iti simbaan. Ito man iti kayat ko. Ita nga ibingay kada kayo. Nagagantay ngamin iti Ebanghelyo. Tinakababatad nga panangapunas ni Apo Jesus iti ladawan. Bueno lang nga. Iti templo, tinagbalinan iti templo iti Jerusalem nga sadyay iti pagdaydayawan na the people congregate there. Dagiti naggapu ka, dagiti na duma-duma nga lugar, mapanda di Jerusalem, kat sadyay agdaton da iti Diyos. So dahito yung araw diti, kaya't ko ita ngayon tayo man pagsentruhan, di pagpapatangan tayo. Idi tiyempo ni Apo Jesus, kan oraya idi sakbay nga sumangpet, wano maya nakisona, kan di makelen, ti templo, ket naban nag-idin iti 5 apaset. Sila kumada to'y simbaan, imaginan tayo, nakaslakas to'y kumadji, templo iti Jerusalem. Ti umunakan kaunagan na paset na, akin natural, ada to'y naganan da nga Holy of Holies. Ano, dato'y lugar, ano sa dino, adda sadyay ti lakasa titulag. Anya nga min dayjay lakasa titulag. Iso daytoy iti dayjay man scroll. Wano dayjay nalukot. Wano dayjay nakailanadan. Iti linteg ni Apo Dios nga impaulog na kadagiti tattao na dagiti Israelita manipod idiyon onana babaen ken ni Moises.
nasa graduan unay dayta tanap lintag nga rod nga inted ni Apo Dios. So nga idulin da iti maysa nga kasla iti tabernakulo tayo. Ita man laangin iti pangawagan tayo. Iti may kadwa nga beneg iti templo ket court of priests. Kuno daytoy dayjay lugar ngamin kada sadya iti papadi nga mangidaton iti pagdaydayaw ken ni Apo Dios. Ti may katlo Court of Israel. Idi kadag iti kultura dagiti Hudyo adda nagwennagan wenno agsina iti pagyanan dagiti lalaki ken dagiti babae. Dispensarin nyo ngam kasto iti kunada idi first class dagiti lalaki, second class laeng dagiti babae. Ado paylay di talaga ngamin adon sa idi ti apan nagdaydayaw a lalaki ngam babae kasunganin sa itan ti tiyempo tandani itay makakitan iti lalaki kadagiti lalo no mapanak iti baryo aburoy or babae manmanon to lati lalaki. So dato iti may kaalo nga beneg court of Israel kahit nangasawan dagiti lalaki. Ti may kapat court of women dito yan ti yan ti beneg dagiti babae. Ti may kalima ken karwaran o nga paset iti templo ket court of Gentiles. Iso dagitoy awan iti pamati na iti Dios ngam mapanda sa jay. So nga naikandamot iti lugar no kayat naman iti agdaydayaw ken agbalinto nga Hudyo. Kuno sumurot da iti pamati dagiti Hudyo nga Judaismo. Numan pay kasta oray no adas asideg kuno adayo iti kwarto na iti lakasa iti tulag iti templo kakabsat idi ket agpaay iti amin apagdaydayawan da iti napudpudno a Dios. Hang importante no dakatuyas asideg kuno dakadya adayo ngam timot ay pagpaganatget mi no nagbasitan kaya makimisa sadda kay pailaeng ijali likod awam pulos dadtoy sango ay kiimbitaran kayo ang agpasango tapnoan tayo unay ang ag-exert kante iti effort ngagsao kanantay nga ipinukkaw tapno mangagyo dijay para karkararag tayo ken duma-duma nga aramiden tay timisa. So agpaay para kadagiti amin ti templo. Adaan iti amin iti agpapada nga gundaway nga agdaydayaw iti Dios. Ngam dagiti papadi iti templo inot nga naliplipatan da daytoy. Pagarupdan no ti templo ket para kadakwada laeng a Hudyo. Iso nga dito'y court of Gentiles na jimbagatay tayo nga dadya kaadaywan ket pinagbalindan akaslaman na santuan at tiyendaan. Taditan iti paglakwanda kadagiti animal ken dagiti billit wenno dagiti kalapati akasapulan da iti panagdaton da iti Dios. Nang nangagtayo met adda sa magmamano apaset iti ebanghelyo sa uwan na nga ti aramaten da kasla kada Maria ken Jose idi dinayanak da ni Apo Jesus ti maysa nga rason no apay nga napanda iti templo tapno iti kasta agidaton da iti kalapati wenno orbon iti baka nga pangdalos ni Maria iti bagina gapo iti panaganak na. So purification. So dayta iti nagbalinannan daytoy court of Gentiles. Ditoy payan iti pakaisukatan ti kwarta dagiti mapan agkararag tapno agbalin nga temple money. So dagiti aggapo kadagiti naduma mga lugar adda sa bali nga
currency nga itugo da ket ipasukat da iti kwarta iti Jerusalem ijay ruar diyan ti court of Gentiles. Kaanen nga rod nga naibilang apaset abalay ti Dios at the court of Gentiles ket nagbalinen at tiyandaan. Dahito itiga po no apay nga nakapungtot ni Jesus. Nakapungtot ni Jesus nga maan ang nagbasol iti panagpungtot na. Datayo nga minagpungtot tayon at danayon nan nga dakes tiagaon di giwat uno aggapo ka dagiti ima uno adda di panunot uno adda di puson adda dakesen ngam ni Apo Jesus nakapungtot gapo iti may parbeng nga nakita nga banag gapo iti nakita na nga aramiden dan ket nagliday gapo ta nalipatan dan iti pudno ana kay sangratan ti templo. Dagitoy mga rod itintay pampanunutin may panggep iti saanen na templo no di ket di daytoy balay apag umayan tayo iti Domingo wenno inaldaw nga naganen tayo simbaan. Iumuna nga kayat kong ibingay kada kayo isimbaan ket pagdaydayawan. Ambok nga moyo amin daytoy. Agkararag tayo asangsang kamaysa aglalo iti liturhiya. Kuno iti kangrunaan nati na santuan a misa. Ngam may ka dito nga bukod mo kaslano nakalukat ti simbaan ket may kag-visit ket may sama di jay. Amo piliton di ka kaabay mo nga uy agkararag ta adwa. Aan. Ngam no dagitoy liturhiya. We pray as one. We worship as one body of Christ. Mayad natop nga rod, nga no agdaydayaw tayo, akas may sa nga tattao ti Diyos, kabisado ti amin, dagiti karkararag, ken songsongbat, iti misa, ken dagiti dadumapay a liturhiya. Iti songsongbat nga kas kumaiti basit lang nga amen no daduma sa antay nga maisa orejay kaputan siguro di tayo mapaspas nuatan gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi anyo nga magagunay nga tadayjay gaputa engrossed ka unay unag karkararag at tinakaununag so nga ka makasungbat ngam sipsiputan nyo kumamot abasit tadayjay ti kaababaan lang aroden nga kararag na punno pa iti kay papanan. Amen. Kastamat nga, awan kuma, ti agpalpaliiw laeng kabayatan, iti panagdaydayaw tayo asangsang kamaysa. Adda kuma partisipasyon mo, nga aktibo, panagkararag, panagsungbat, iti kadagiti responses iti misa, wano panagkanta, mabalin nga aramiden tay amin nagijay. Adda lugar ti amin, iti daytoy apagdaydayawan. Awan iti maisina, awan ti diskriminasyon. Kada tayo Katoliko, awan pa'y din, datay panagsina ti lalaki kan babae. Higitaan nyo, naglalaok tayo. Mabalin mo pa'y iti agpili iti kayat mga pagtugawan, o na pagpwestuan. Ngam sa pila ko maatano at danapan ni dati nga pagtugtugawam gamon nga mapilitanan nga pumanawen ni Jayen lalo no ganggan na katimay ditoy dinamot nga mo iso dahil gayam iti proper place mo ano samot na natin mapaniti sa bali wano di abay na bali nga pagtugawanan kastamot nga malaksid iti paglugaran iti choirhaan tayo ang mapanidjay lalo no ang ka nag-practice, mayaw-awanan mayaw-awang ka, mayaw-awang pa jay kwairen. Pagkagduma jay, balikas ngayon kantam, kanya balikas nga us-usto nga may kanta. Saan tayo pa'y dapay maadag iti lugar nga antay nga mabalinhan yung mabaling nga umayan, kasi pagyanan iti altar servers, ang nga serve. Uno, jay tugaw ko,
Darajikat presidential prayer, presidential chair. Apag yanan laeng iti, mangidauloy tinasanto na misa. Kas kani Apo Obispo, wano ni Apo Padi. Kung ito'y iti, araramid tayo iti simbaan tayo. Apag daydayawan. Imay kadwa. Isimbaan, ket pangdenggan tayo. Kani Apo Diyos, nga agsao kada tayo. Kas gimong ken anak na. Ado dagiti gondaway amangag tayo ti Apo iti sa dinuman a lugar apapanan tayo ngem nay daddadaw maunay kakabsat no mangag tayo ti panursuro na kas itinangagantay iti ebanghelyo ita. Kas tamuten no mangag tayo dagiti bilbilin na ti Ten Commandments kas itinangagantay iti umuna a maibasa. Mangagtay dito iti balbalakat na ganti panang patibker na kada tayo kas itin kanta tayo iti salmo responsorio. So then, dear brothers and sisters, it is most fitting for us to be in the church as one community at ket ditoy agpaidalan tayo iti Apo. Iti kabalan tayo nga aramiden, tapno iti kasta, masurot tayo, tidana, iti panakaisalakan. Naipangpangruna daytoy simbaan, para iti dayto. Kat ditoy nga rod kuma nga paset iti misa, nga naulimag tayo. Kat napunno tayo iti espiritu, nga mangipaunag iti mensahe. Kaya't ti Apo, ati si bubukal a kinatao tayo ket nakafocus wano ti attention ket adda ditoy no maipablaak wano may proklamar ti sao ti Dios. Awan ko mati dila kumkonforme nga aramiden tayo wano anang nga di panagtugaw ket tiyempo mga pag nagiin na rasaas amok nga moyo daytoy nga mipalpalagip ko laeng ti may kaano ti simbaan ket pangawatan tayo kani Apo Hesus aglalo iti nasantuan a komunyon nagkumulgar tayo iso nga ti tao nga umay makimisa ket nabalkot kumati si bubukal a kinatao na iti grasya ken kinasanto ala oray met ano ado dagiti pagkurangam ket umay ka mag-agkumulgar, ket agdawat tayo ang umuna kuma, so nga darajay act of contrition, kuno darajay kararaga pa nagbabawi, tapno maikatan, kuno makirasan, darajay sa antay nga panakay karinga, mangawat, kani Apo Hesus iti komunyon. Iti man experience ko, iti panag-servik ijay, imaysa nga parokya, ijay United States, kamuyo dagiti makimisa very sincere da kaslada kada kayo kaadduan na manakman very sincere da nga mga acceptar no saan da nga worthy nga mangawat itinasantuan a komunyon dagiti padak nga nakadano na kadagito nga luglugar amuyo nagmakitkita yung ata ngam umayda makilinyada mo ila nga agpasango akasla umayda kumulgar ngam inton madanon di batangdan nakakastoy da imada kanakadomo kaya't nangasawan da jayen nagtutulagan sa amat aminen nga parparokya iti kandayo si Sesijay nga haan nga agkumulgar di tao nga mipatay ni Apo Padi ti mana iti ulo dito imay ket bendisyonan na. It's a great and deep show of humility. Nagrigat mo nga akseptaren nga ang nga maikari nga umay agkumulgar ken mangawat ken ni Apo Hesus. Ngam daydi man ti apresyar kunay kadakwada. Agbalin ko mga rod kakabsat ti panagkomunyon apakariknaan iti isasangbay manen ni Jesus iti inaldaw a panagbiag tayo. Kaduan na kada kayo ket Sunday laeng iti panakimisayo. Minsan iti makadomingo nga awaten nyo ni Apo Jesus iti sakramento.
Adamat sa magmamano kada kayo nga umay iti inaldaw. At inaldaw day nga spiritual and sacramental nourishment para kadakwada. At iyawid yun ni Apo Jesus a sakramento. Iso ti mismo nga salakan tayo. Kukwam di pa nakaisalakan no inawat mo ni Apo Jesus iti panagkumulgar. Ket iso na nga sakramento nga inawat mo, pagbalined na kan a sakramento para iti pada a tao. Saksi. Saksi iti pudpudno ken maymaysa a Dios. Saksi iti kinaimbag, pakabigbigan iti nadyosan nga ayat ken asi. Kamu ngarod nga pampananutin, nga no inawa mo ni Apo Jesus ni may ka nagkumulgar, para kanya laeng, para ken ka laeng, saan? No inawat mo ni Apo Jesus, nga iso iti divine mercy and divine nourishment, ibingay mo ni Apo Jesus, akas asi, para iti pada a tao. Ibingay mo ni Apo Jesus, akas taraon, iti pada a tao. Tikapya nga inawat siyo iti misa, ibingay yung matngarod nga awan kurang na. Ni Jesus iti komunyon, pagbalinen na tayo nga nasirib. Katagbalin tayo nga instrumento. Iti panakigayem ni Apo Diyos, iti tunggal tao. Ti maudi, ti simbaan ket pagtaengan ana santuan. Balay ti Diyos, kuna tayo. Ngem, balay tayo met. Pagtaengan na nadayaw, nadalos ken naurnos. Nadalos ken naurnos. So nga, dya ka mo niya ti aramidak, no daduma, lalo na kita'y tikaadwan na ngamin nga pakakita akiti plastic bottles nga may bati dito simbaan, no da kasar, no da kumpon. No da kita'y big celebrations tayo to no ka, nadda di igid, no da sirok titugtugaw. Aanen nga makaiayo unay no kasjay deto'y balay kapag daydayawan tayo. Ngam pagbalinan tayo anadalos ken naurno sa kang kanayon. Idi kalman idi madamay ti panakapintana nay warawara dagiti tugtugaw no nay papaigid itaket na ornosen. Ket no nadano nyo ko mga nakawarada kaslay di at pimpintada akit madi ajariknam hangge din ken natapok diya ka mo agyaman tayo karigyan ng dalos medyo nalinlinis ngam idi madamadag pimpinta. So daytoy nga balay nga road kakabsat ket pagtaengan tay anadayaw ket ditoy ti pakasarakan iti inana no nabandog ka. Ragsak no malidliday ka, bileg no kakapsot ka, namnama no naiyaw-awan ka. Ito'y nga aramiden tayo, dagiti laeng maiparbeng kuma. Ito'y mabalin a pagsardengan ti amin, sumrekan ti amin, nasingpet man wenno managbasol, wenno nasingpet ken managbasol. Maimbitaran isi asino man nga umay ditoy. Nulakit tatikayat agun-uden ti umay. Ket makaited iti nadyosan para ken kuana nadyosan anamay. Saan ama nagimbubukod a panagrangay. Tingarod may katlo a Domingo iti Kwaresma kakabsat ko. Adtoy amang paypayapay kada tayo. Kuyuden na tayo ngagdaydayaw asipupudno. Napakumbaba nga agbabawi, kan dumawat iti pamakawan, kadagiti naglablabasan, kuno nagliblib tawan tayo. Nasapay lakuma, akalpasan, iti biyag dito'y daga. May karita yun to itinaylangitan asimbaan, sadyay pagarian ti Diyos. Amen.
Sumakder tayo. Mamati iti maysa a Diyos, Ama, aman nakabali namin. Mars, ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maysa nga apo ani Yesu Kristo. Bugtong nga anak ni Diyos. Nagtao dito, isakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao diti Diyos. Silaw, nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos, na nagtao diti napaypayso a Diyos. Nayanak sa anam. Diyos, nakasmet laeng ti Ama. Ket gapo ken kuana, narami dagiti amin yanda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo iti panakaisalakan tayo. Mulog ka naggapo sa dilangit. Ket nanganay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ni Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylan sa iti krus, kada tayo. Hindi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtotoo ketay kanin. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagin dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit, ket sugaw tumakanawan ti Ama. Umay tumanilis sa dayag, tapno kumen na regs bibiyag, yung pinaglahat. Ket ipagarian na din to agpatingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo nga apo ken mangbangted iti biag. Isu nagtao iti Ama ken iti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyong iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia may maysa. Santa, Katolika ken Apostolik. Ipaduyak-yak mo ti may maysa punya. Apakapakawanan dagiti basbaso. Nang namaek ti panagwa dagiti latay, hindi pa nagbiag ti ubong masakbayan. Amen. Kakabsat, kumararagtay ka ni Apo Jesus, ang makaabmo iti adda iti kaunggan ti puso tayo. Ket kuna tayo, Apo, indengan na kami. No sa pulen dagiti tattao ti Diyos apagkararagan ken pagdalkan. Kitaem ka dito sa anda mabirukan ti sabali adi Diyosen. Alaksidan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo apagrukbaban, ayaten ken pagserbyan. Ikararagmi ken kaapo. Apo, indengan na kami. No sa pulen dagiti tattao iti pamati a patyenda, inda ka kumamasapulan o Apo Jesus. Timuden da kumati amin ngay bagbagam, ket suruten da kumaamin nga aramidem, ikararagmi ken kaapo. Apo, indengan na kami. No sa pulen dagiti tattao ti mapagkamangan anamnama, inda kumamasapulan ti saom, amang tukay rikna, ken mangiwanwan kadakwada, ikararagmi ken kaapo. Apo, indengan na kami. No sa pulen dagiti tattao ti mapagtalkan nga ayat, inda ka kumamasapulan Apo Jesus, asibibiyag iti baet dagiti tattao, iti amin asao ken aramid da, ikararagmi ken kaapo. Apo, indengan na kami. No sa pulen dagiti tattao ti maysa agimong, inda kumamasapulan ti simbaan, akas balay, ken pagnaedan ti amam, apakasarakan da kadagiti kakabsat mo, ikararagmi ken kaapo. Apo, indengam na kami. Agpaay kadagiti kabukbukudan mi apanggep. Ikararagmi ken kaapo. Apo, indengan na kami. Apo Jesus, kumasideg kam ken ka. Ket ayaten da ka saan laeng aditoy Santa Eucharistia. No diket iti amin nga aramiden ken sa uwen mi. Kaputa si kati Apo, iti agnanayon nga awan inggana. Amen.
Kumararag kayo kakabsat, tapno na gito'y daton tayo. Makayayo na iti Diyos sa maaman nakabalin. Amin. Ti Apo, waten ako maliter, daton kirigda ima. May paay, pakidaydayawan, ken pakiglorihan, tinagan. Ken kastame, tapagimbagan tayo, ken tigadagupan, tila santuan ng iglesia. Apo babaen, daytoy a sakripisyo. Ipaay mo kadi, ta ikagumaanan mi apakawanen, dagiti basbasol, dagiti kakabsat mi. Tapno pakawanen met, dagiti basbasol mi. Gapu ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo, dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno na yung may kari ket rombeng, anong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kitag nanayo na Diyos. Taintoyang mo daytoy na idumduma at tiyempo, tapno da kami nga anak mo, kalusan mi dagiti nakem mi kadagiti nalabes sa pagasaman ti pagi. Ket nupay saan mi aliwayan, dagiti anong mi anayin dagaan. Yadadami asangwen dagiti bambanag anay langitan. Anansata, makidanggay kam kadagiti amin nga angheles ken sa santos, amang idaydayaw ken ka ket konami. Pudno onay Apo, abiig ka santo, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ngay paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuog. Nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan, daydi panangrabiida, nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayo na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo na ito'y apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati.
iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, iti tinapay ti biag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayng paay mo, amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apot, tada kami amakiranod, iti bagigandara ni Kristo. Pagkaykaysa enakam kumate Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga obispo mi, ken dagiti amin apapati. Laglagipem paya apod, dagiti kakabsat mi, amat maturog, asinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasin. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met, takaasim kada kami. Aramidem kuma, amay karikam amin iti agnanayo na biyak. Ket makiranod kam to ken nenggasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos. Ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanop ken mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Tatayuan na palakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken na adalan, kadagiti na Diyosan na panorsuro, turdan tayo ti agkuna. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalae nga iti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti pananguruuray mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
Dito ray, di pa nakabalin ken dayaw, tegnanayon gilintog, sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapyati batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ingkana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kamamit. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Be with you. At to'y ti Kordero ti Diyos, ni Apo Yesu Kristo, iso ti salakan tayo. Nagasat tayamin nga inawis na iti padayan. Apo, jak may karing o may kakanya, ngam ti may salaeng nga sa mapaimbagton ti karan.
Tumakder tayo. Kumararag tayo. Inawat miya po titalged, ti agnanayo na kinakasat. Itintot at dakampay laeng dito'y daga, naramanan min ti tinapay ang nagkapos sa dilangit. Tawaten mi, dati maaramid kada kami babaen ti misteryo, patauden na tibunga na. Kapuken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Agparintomeng tayo. Kararag ti may kadwagasot at awen ti parokya ti pidigan. Uman nakabalin ken nagnanayon nga ama, naggapuken ka ti biag mi ken amin ako kami. Napno dagiti puspuso mi ti ragbu ken panagyaman. Gaputan na danon min ti may kadwagasot at awen ti kinakristyano mi at agapidigan. Si papakumbaba kami nga mangbigbig nga si ti gapu ti panakadanon mi. Ida ito'y apaset, ti panagdaldalyasat mo. Kas panagyaman mi, tinaysang sangayan nga grasya, ken sagot mo. Kaya't mingibiyag, ti pamati mi, ti wagas nga nabunga, ken napudno, iti kay papanan. Idaton mi, ti gimong mi, tap nagbalin kami agimong ti Kristo, ti sidong ti simbaan, dagiti kakaruba. Ikumit mi, ti pagbagi mi, as sumurot ken ni Kristo, ket sangsang kamay sakang magdalyasat, ididalan ti ayat. Inalinteg ken kinasanto. Ikagumaan mi dagbiag magkakabsat, ken nagbalinkam ananakman nga katelek mo, kadagiti narway aparabor mo. Kasi tigimong dagiti apostoles, na Diyosan nga ina, Maria Immaculada Concepcion, sikat inami, ang managayat ken manangilala. Sikat ikired mi ken mangkibin kada kami ngagturong ken Kristo. Tapno iti amin nga banag ken aramid mi, agbalinda nga lang ti panagyaman mi ti Diyos, ken panagserbi mi ti misyon na. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. May palagip kakabsat nga ti numuneg tayo ti simbaan, nga balay ti apo ken lugar nga pagkararagan. May isa nga lugar nga nasantuan. Rumbeng nga rod nga may pestar kababaen itintay panagidep kadagiti cellphone tayo. Tapno may pamaysa tayo tintay panagdaydayaw iti apo.
Agarwat tayo kuma iti disente, amay kanatad iti matang iti apo. Saan kumanga naka-sleeveless, nakitingabado, fitted, nakasando, nakabakles, crop top, miniskirt, ken amin nga saan nga may parbeng abado. Agyaman kami apo iti kooperasyon tayo. Dagitig nga yangay nga sumrek ti sakramento ti kasar. Ni Patrick Guerrero, anak da Eduardo Guerrero, ken Nancy Amida at taga Poblacion West, Pidigan, kaya't nakikalaysa ni Stephanie Villamor, anak da Ronald Villamor, ken Melanie Venos at taga Nagirayan, Pidigan. Petsa ti kasar, March 7, 2024. Ni Husaya Banyo, anak da Fermin Banyo, ken Maria Concepcion Berame, at tagalingtan Bangged Abra, kaya't nakikalaysa ni Margaret Ann Palino, anak da Benjamin Palino, ken Mirnalyn Brillantes, at tagabanay Pidigan. Petsa ti kasar, April 30, 2024. Ni Gerald Tadeo, anak da Irenyo Tadeo, ken Milagros Figueres, at taga Poblacion West, Pidigan, kaya't nakikalaysa ni Jennifer Reyes, anak da Perlito Reyes, ken Marlene Shubal, at taga Pantok San Isidro Abra. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Hardy John Paboyon, anak da Wilfredo Paboyon, ken Virginia Anical, at taga Laskig, Pidigan. Kaya't nakikalaysa ni Maricar Benjamin, anak da Federico Benjamin, ken Carmen Villaros, at taga Casiper Santa Ilocosur. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Armando Florendo, anak da Florendo Armando, ken Demetria Baroga, at taga Laskig, Pidigan. Kaya't nakikalaysa ni Juicy Cabigas, anak da Felix Cabigas, ken Perlita Bosto, at taga Narvacan, Ilocosur. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Grand Marie Cabang, anak da Salvador Cabang, ken Charito de Mesa, at taga Imuli, Pidigan. Kaya't nakikalaysa ni Maria Victoria Bringas, anak da Nestor Bringas, ken Dorotea Alcos, at taga Poblacion West, Pidigan. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Mark Lloyd Bringas, anak da Michael Bringas, ken Leonardo Pacot, at taga Poblacion West, Pidigan. Kaya't nakikalaysa ni Cheryl May Berame, anak da Romeo de la Cruz, ken Maria Conchita Berame, at taga Poblacion West, Pidigan. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ti alas 9:30 it abigat, meeting dagiti Parish Pastoral Council sa J. Parish Hall. Iti alas 4 numalen, misa sa J. San Diego. Iti alas 5, misa sa J. Laskig. Into no Miyerkules, March 6, misa ti Pidigan Central School, iti alas 8 iti bigat. Into no Huwebes, misa sa J. Munisipyo, iti alas 8:30 iti bigat. Into no Sabado, sadya nagdaingan iti alas 4 ti malem, ken iti alas 5 misa met sadyay pamutik. Iti dagok iti pledge, iti bulan iti Febrero, ket 41,560 pesos. Iti met para project iti simbaan nga nakolekta iti Domingo iti second collection, ket 6,588 pesos. Ti Diyos si mangsubad kadagiti ayat ngim paayo iti parokya tayo. Agyaman tayo kadagiti Couples for Christ nga nag-sponsor ken nangida ulit iti panagkanta ken panagidaton iti misa tayo. Thank you very much. Nangagyo nga ato nagigay na yawag nga tarigagay nga kasar. May sapay. Kadwa na kanya da, may sapayan ti aldaw nga panagkasar da. So dagitoy nagigay naganat dagiti ag first communion. Mas daawag
Apay nga pinaturay daging nga manutaw na tag First Communion. Siyam. 1:10. Apay nga nakatipon dati 10 years. Handa nagkasar. Manipod didi nagtipon daging kay Tegdama. But my point here is, kakabsat, no dari giti kakabagyan nyo, akastoy man, iti kaso da, aluko yun nyo idan, nga saan ang agaputa at da okasyon, dagiti anak, sa dala malagipti, nga awaten da jay, sakramento nga maiparbeng kadakwada, saan kumaa? No tarigagay ti lalaki kan babae iti agtipo na kasagasawa, gapo iti ayat nga sagot ni Apo Diyos kadakwada, ay kat agplano na kumameten, iti panagkasarda. Iti man iti ibalakad yo, kadagiti amamuyo. Wano dagiti nagtitipunen, alukoyin nyo ida nga agkasaren. Kasano iti panagkunam nga alukuyem ti anak mo nga mangawat iti sakramento o may parbengken kuana no mismo nga sika nga naganak di mo pa'y naited itabagim ken iti asawam dahi sakramento nga mayan natop kada kayo. So dahi kumaman iti maysa nga aramate nyo nga pangbagbaga kadakwada. Nga dahi, oy anto maka first communion ta anak mo, anto makastrek yung Holy Spirit. Nga makastrek yung seminaryo, kadi. Kadi susuroten tayo Diyos to. Sakramento, sagot ni Apo Diyos, kadagiti nakaisang ratan na. Dawate ko na nga tumulong kay kuma. Alang nga da kami nga isursuro iti katekismo kadagiti tattao. Thank you. Tumakder. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet. Bendisyonan na kayo timan nakabali namin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Naidato na ti nasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo adda bracelet nga napidot ni Sir Gil Kiba, mapanyulat ta apo ala NJ Convento, no po kwayo dati Apo. Thank you very much.